Tervist, mina olen valija Karl. Ja tervist, mina olen valija Jaagup. Ja täna me uurime Karliga lähemalt siis EKRE-t ja nende linnapea kandidaati. Martin Helme. Ja meie Karliga leidsime end uuest Kotsepuu renoveeritud koolimajast ja leidsime siit huvitaval kombel jälle sellise huvitava mehe. Nii, tervist. Kes te olete ja kust te tulete? Alustame siis, kes ma olen Martin Helme. Ütleme niimoodi, et kui üldse midagi poliitikast Eestis teada, siis tõenäoliselt ei ole EKRE jäänud märkamata. Et me ei ole läinud poliitikasse otsima sõpru, vaid esindama oma valijaid. Kui te olite, siis ütleme meie vanune. Kui tunnid see täbi, et kus te siis nii-öelda suund oli? Noh, umbes teie vanune olin ma, siis ma juba käisin kodulähedal koolis, aga pisut nooremana ma kolisin Õismäelt Lasnamäele, aga koolis jäin edasi käima Õismäel, nii et ma sõitsin iga päev hommikul Lasnamäelt Õismäele ja pärast tunde tagasi Lasnamäele tunde aega, ühtepidi tunde aega, teistpidi. Eks siis, kui te koolis käisite, siis tasuta ühistransport oleks päris kasuks tulnud? Selles mõttes oli ta nagu nii tasuta, et sell ajal ei ostnud keegi suurt piletit. Aga keskkoolis ma käisin Lasnamäel. Oota, kui... 16-17. Okei, siis ma liitsin Kaitseliiduga. Oi! Oot nii, sain oma esimese illegaalse relva, magasin relvpadja all. Meid huvitab väga, et mida iga erakond pakub siis sellele 16-17 aastale uuele valijale. Meie ei paku mingisugust nii-öelda nänni või tasuta asja, et siis te kindlasti saate. Noh, on olemas meil üleriigilises programmis loomulikult, et huviringid võiksid olla, üks huviring igal lapsel võiks olla siis nii-öelda maksumakse kulul. Aga seda praegune valitsus ka muide ajab, nii et see on üks väheseid kohti, kus me neid ka kiita saame. Aga mida me pakume, on perspektiiv. Aga et kindlasti teile ka tutvustada, et mis noorte maailmas praegu toimub. No. Et te just tutvustate, mis teie maailmas meil toimub. Okay. Et siis sa oled hästi populaarsed. Internetis on nagu erinevad challenge'id ehk väljakutsed siis. Jah, pikene. Et asi on väga lihtne. Et teile pannakse vähe kõrvaklapid. Aha. Ja pannakse mängima sealt muusika. Nii. Ja meie küsime teilt edasi küsimusi. Aga seekord siis te ei muidugi kuule, vaid peate hästi täpselt siit ütma aru saada siis ainult meie huulte liikumisest. Okay. Me siis üritame muidugi teilt kaasa, et võimalik hästi aru saaks. Mis mõttes annate tuld? Mis mõttes? Annate tuld. Ahaa, mis mõttes anname tuld või? Jaa, kellele? Aa, see on väga mitmes erinevas tähenduses. No nii. Me anname tuld muidugi korruptsioonile, me anname tuld raiskamisele, venestamisele, immigratsioonile, homopropagandale koolides, aga me anname ka hoolimise tuld, et me hoiame oma rahvuslikku tuld anname tuld. Kuidas näeb välja praegune propaganda koolides? Kuidas näeb välja see propaganda koolides? Okei, see pressing on täiesti reaalne ja neid näiteid on palju. Siilike priidikust. Me teame, kuidas haridusministeerium soovis viia läbi koolis lastele mingid nii-öelda šokikoolitusi, kus neid pannakse külmetama, et meil oleks rohkem aru saamist, kui raske on nende illegaalsete immigrantide elu piiriületusel. Kuna me teame, et poliitikud peavad olema väga kindlad, nad peavad rääkima kõigist läbi, siis meil on ka väike test selle jaoks teile. Et selle nimi on Speechjammer, mis idee on see, et sa räägid juttu, ta mikrofoniga kuulab seda ja siis mängib sulle kõrvaklapidesse seda tagasi. See on sõike eko põhimõtteliselt. Hästi natuke ajal, paneb selle asja kajasse, et see on sõike eko challenge. Nii. See hakkab meenutama meie õhtusööki kodus. Mul on kolm tütar, kes on teist mõni aasta nooremad. Kas teie arvate, et Tallinnal ei tohiks olla mustanahaline linnapea? Ma ei näe küll ühtegi põhjust, miks Tallinnal peaks olema mustanahaline linnapea. Ma arvan, et Tallinnal võiks olla eestlasest linnapea. Või no, kas võib nii öelda, et te olete siis rassistid? Ma arvan, et see süüdistus on ülekohtune. Tänapäeva tähendus rassismile on see, et kõik,
kes ei ole nõus oma rahvuse välja suretamisega immigratsiooni kaudu, on rassistid. Okei, ehk siis tolereerime keisid ja mustanahalisi, aga mitte siis mustanahalisi valitsustesse ja keide kohtu. Meil ei ole vaja, et Eestis oleks mingisugust hullu hulka võõramaiseid inimesi, olgu nad siis Afrikast, Aasiast, Venemaalt või kas või Rootsist. Noh, ma mõtlen rootslasi. Rootsi puhul täna peal enam ei tea ju, mis seal toimub. Selge, aitäh. Ma arvan, et te saite väga hästi hakkama. See oli nagu ise ka enne proovisime, see oli ikka metsikult raske. Harjutage 13-menise tüdrukuga õhtusööki. Aitäh. Parem kampaania asi kui nii mõnigi debatt.